Salom, Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahatot tusude ruas namar minggu di Tikion. Selamat beribadah madihita melalui streaming di Facebook do YouTube channel. Tapuji matuhata maredde mahita siat bukwede nomor 550 sia ayat sada do 2. Sian bukwede nomor 550 sia ayat sada do 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nama mulus do anggo portubion rap dohot na pinangido ni rohana. Alai namian rodi saliling nililing na do, na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami. Nung ngamar punguhami di sordiari na pinarbadian mi. Say buhay mapinggol dohot rohanami. Asa marlas ni rohami manangihon hatam na badiai. Jalaringgas kami manibangi dohot upeop hatam. Di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangi yang tuho. Urupi mahami. Asahu perhasiang kami akari-ari ningulunami na podoki. Saya pamasuk mahami Tuhan luat saliling nililing na. Pujion nami mahodisi, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata maret demahite sia bukwede nomor 20 ayat sada do 2. Bukwede nomor 20 ayat sada do 2.
tangihon hamuma patik ni debata, ima patik pasiahon, dohot pasapuluhon. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu, maralohor dong ajolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi halangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni domahmu. Atong rak mangidogogo mahita, lao mangihuton patik ni debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hobar to patik mi. Amin. Tapuji Tuhata, Maredehit Asya Bukede nomor 165 ayat 1 ayat 2. Bukwede nomor 165 ayat 1 2. Tato potima dusata tu adupan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Kujau kami doguarmu nabadiai. Alana targogot kami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dah hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe julma alani hami. Namate jalana hehes yan namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodion hami. Asiro ham di hami. Saya patok tong ma di hami. Roha hamolateon tuho. O to di purbadia pangambul ni namarsak roha. Pamalum masa luhut na bernit. Binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas di roha kami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asini roha, saya unang tulak kami, saya tangihon mahami, ho ali debata ama anak dohotol di porbadia, amin. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami di sor di hari napi narbadian mi, sai buhai mapinggol dohot rohanami,
Asa marlas ni roha kami manangihon hatam na badiai. Jala ringgas kami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiak tuho. Urupi mahami. Asa hu parasiang hami akari hari ni ngulunami napoddoki. Saya pamasuk mahami Tuhan ulua saliling nililing na. Pujion nami maho marite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Aida ngadong ibar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopun hasangapon ni debata. Alai akka nagabi pitor binahen ni basa-basa marhite sian asin ni rohana. Hinorhon ni panubusyon na marhite-hite Kristus Yesus na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsian ni mudarna hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhata marede hita siya bukwede nomor 610 ayat sada dohot 2. Bukwede nomor 610 ayat sada dohot 2. Turupuk epistel di mingguta sadarion imana tersurat di buku Poda Biddu 22 Mamuka sianaya 22 sahat tu 20 sia. Poda Biddu 22 Mamuka sian ayat 22 sahat tu 20 sia. Songonom ma didok. Si paingot perpudi unak tuk pupusi halak na parir ala parir ibana jala unang tung pajepol halak na dangol hian di paruhuman ay Jahoba do maruluhon perkaro na sida jala ibana mamutusi hosani akka na mamutusi na sida unang marale-aleho tu halak permuruk jala unang parosu-rosu bawa parpiri-piri. Asa unang diguruhon kapangalahona jala manau jorgong di hosam. Unang pasaur-saur ho tuhala akka na berjanji. Pola masih jalangan akka na mau utang di halak siliban. Mulo sadong pinop ni bahen garar. Buasa takunan tol-tolan ni halak lage podoman mi. Unang tung paorot talutuk sian narobi akka na binahen ni upum dope mulo didaho bawa nama jugulhon ulaon na terbahes sama tidang marhalado di joloni akkaraja dekonan ibana tidang di joloni halak akka nalea ido sahatna martua do akka na tumangihon hata ni debata jalano peopsa. Amin. Tapuji Tuhata
Maredehitea sian sangap ni Jehovah. Nomor 724 ayat sada dot ayat 2. Bukwede nomor 724 ayat sada dot 2. Tahatidakkon ma hapor siatai songon nahi tenan diakon ni dongata sa hapor siat di sadok portibion rakma hitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tu mapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga begabia siatot di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata nato mau na bernit di panguhumon ni silatus nama tetarpajal lo ibana di hau pinor silang na tua tu banotoru dong ditanom namula mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun ne debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsea ditod di porbadia jala adok sada huria nabadia huria atau panihalak Kristen akan nabadia doho dihasasani dosa doho dihatai nama dok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate doho dihangoluan na sora sudah amin. Tabegema tikting namasa di huriata di bagasan saminggon. Tikting namasa di huriata di bagasan saminggon. 2 poin sada. Sermon Parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa, tanggal 16 Juni 2020, masuk pukul 17.00 WIB, bertempat di gedung sekolah minggu. 3.2 persembahan bulanan. Pada hari ini, Minggu 14 Juni 2020, dalam kebaktian pagi dan siang, kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Juni 2020. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Pemberitahuan 5.1 protokoler new normal atau tatanan baru. Menyambut new normal life atau tatanan kehidupan baru, maka gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi merencanakan pelaksanaan kebaktian sebagai berikut. 1.
pada hari Minggu tanggal 5 Juli 2020 akan dilaksanakan ibadah Minggu dengan protokol kebaktian sebagai berikut. A. Peserta kebaktian 50% dari kapasitas gereja, kurang lebih 120 orang. Untuk itu, pelaksanaan kebaktian Minggu adalah menurut WIB. Kebaktian pukul 7.30 WIB Bahasa Indonesia diikuti oleh WIB 1, WIB 2, dan WIB 9. Kebaktian pukul 10.30 WIB Bahasa Batak, WIB 3 dan WIB 4. Kebaktian pukul 13.30 WIB Bahasa Batak, WIB 5 dan WIB 6. Kebaktian pukul 16.30 Bahasa Indonesia, WIB 7 dan WIB 8. Demikian kebaktian ini akan digilir setiap minggunya. Pengumpulan persembahan 2 kali, 1 kantong sebelum khotbah dan 1 kantong sesudah khotbah, dilaksanakan di tempat oleh kolektan. Perhitungan persembahan dilaksanakan di konsistori dengan mempergunakan sarung tangan. Berikutnya, paduan suara atau kor ditiadakan. Yang diperbolehkan adalah vokal grup kurang lebih 4 atau 5 orang. 1 grup vokal grup dalam setiap kebaktian. Kursi atau tempat duduk akan diberi tanda yang bisa didudukin. B. Protokol kesehatan adalah pengukuran suhu tubuh di atas 37,5 derajat Celcius disarankan untuk beristirahat 5 menit, kemudian diukur kembali. Apabila masih tetap di atas 37,5 derajat Celcius, tidak diperkenankan mengikuti kebaktian dan dihimbau untuk pulang. Pemakaian masker selama kebaktian dan di komplek gereja. Berikutnya, meniadakan bersalaman, menjaga jarak minimal 1 meter, mencuci tangan atau hand sanitizer sebelum dan sesudah kebaktian, menghindarkan perkumpulan banyak orang sebelum dan sesudah kebaktian. Setelah selesai kebaktian, dimohon untuk segera meninggalkan lingkungan gereja. C. Bagi jemaat yang masih memilih kebaktian di rumah, akan dilayani melalui live streaming kebaktian pukul 7.30 WIB dan pukul 11.30 WIB. D. Bagi jemaat lansia disarankan mengikuti kebaktian di rumah atau online live streaming. E. Setiap selesai kebaktian akan dilaksanakan penyemprotan disinfektan. 2. Pelayanan kebaktian sekolah minggu masih melalui virtual atau video sekolah minggu dimulai pukul 9 WIB. 3. Pelayanan kebaktian remaja pukul 10 WIB ditiadakan, tetapi bergabung dengan ibadah umum atau gabungan dengan WIB-nya masing-masing. 4. Pelayanan sermon week masih melalui virtual online streaming setiap hari Rabu dimulai pukul 19 WIB. Songonima tikting namasa di Huriata AKBP Jalan Lurah Cimahi Nasaminggon Mauliate Madi Tuhata Mauliate Marang Dihita Tapuji Matuhata Maret Dihita Syabukede nomor 757 ayat sada doh namangihut
hukma tapasahat peliatta. Buku ede nomor 757 ayat sada dohot namangihut hukma tapasahat peliatta naduminggan tu debata. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiramu di bagasan Yesus Kristus Tuhata. Amin. Salam jala horasma di hamwa kamanginang nani haulongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Moliate mari Tuhata jupang hitam muse di bagasan tikyon ima di ibadah Minggu Parjolo Dung Trinitatis di Minggu 14 Juni tahun 2020. Salah sah mata bename Tuhan makamanginang na rap dohot hamin waeng di peribadahan live streaming huriani Tuhata HKBP Jalan Lurah Cimahi. Jala di hamu pe akamanginang narak marminggu di son saat mata benami di hamu akamanginang hatani Tuhata nagabe jamita di mingguta sadarion ima nanienet sian evangelium ni si Lukas biddu 12 mamuka mai sian ayat 10 sahat mai itu ayat 20 sada songonon ma didok hata ni Tuhata disi. Jadi adong ma sahalak sian natoropi nama dok tu ibana guru dok koma aparaku merbagi tiatenan nami rab dor au. Alai didok ma tu ibana bawa isedo pawakit au gabe panguhum manang sibagi tiateanan di hamu las didok matu nasida jaga mahamu pasiring hamu ma nasa haholiton ainang pe marlobi-lobi halak dada sian artanai ngoluna gabe di hatahom ma sada upama tunasida nin nama suhado gogo ni hauma ni sada halak namora. Jadi marhusa riba ibana di bagasan rohana songonon. Aha nama bahenoku. Aidang adong hasiatan ni gugu ni tanoki. Gabenin nama. Omma bahenoku. Hulohai nama aka sopoki. Hupauli ma aka naubalga. Asatusi papungoku sude natubui rodi artaku. Jala dohonokuma tutodiku ale nungarade godang artam
Sai manang 3 tahunon, ipe marhasonangan maho, mangan minum maho, las maroham. Alainin na debata mamadok ibana, eho na luahon, sabor nginom ma tungguon hosam sian ho. Iya na pinaradem tui semai, songonima masa dihalakan, napa punguhon arta didirina, anggo so mamora ibana di debata. Molo bahasa Indonesia, seseorang dari orang banyak itu berkata kepada Yesus, Guru, katakanlah kepada saudaraku supaya ia berbagi warisan dengan aku. Tetapi Yesus berkata kepadanya, Saudara, siapakah yang telah mengangkat aku menjadi hakim atas menjadi hakim atau pengantara atas kamu? Katanya lagi kepada mereka, berjaga-jagalah dan waspadalah terhadap segala ketamakan. Sebab walaupun seorang berlimpah-limpah hartanya, hidupnya tidaklah tergantung pada kekayaan itu. Kemudian ia mengatakan kepada mereka suatu perumpamaan, katanya, ada seorang kaya, tanahnya berlimpah-limpah hasilnya. Ia bertanya dalam hatinya, apakah yang harus aku perbuat? Sebab aku tidak mempunyai tempat di mana aku dapat menyimpan hasil tanahku. Lalu katanya, inilah yang akan aku perbuat. Aku akan merombak lumbung-lumbungku dan aku akan mendirikan yang lebih besar, dan aku akan menyimpan di dalamnya segala gandum dan barang-barangku. Sesudah itu aku akan berkata kepada jiwaku, jiwaku, ada padamu banyak barang tertimbun untuk bertahun-tahun lamanya. Beristirahatlah, makanlah, minumlah dan bersenang-senanglah. Tetapi firman Allah kepadanya, hai engkau orang bodoh, pada malam ini juga jiwamu akan diambil daripadamu, dan apa yang telah kau sediakan untuk siapakah itu nanti? Demikianlah jadinya dengan orang yang mengumpulkan harta bagi dirinya sendiri, jikalau ia tidak kaya di hadapan Allah. Demikian firman Tuhan. Amang inang nadia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, macai tamuno di bagasan turpukta sadarion, manaringoti tuhita ima secara haportibion, secara perdagingon, molo nisukun dihita ahado nululuammu di bagasan ngolum, pasti sian akka pilihatai adong do nasolot manang adong do natapa masuk di bagasan akka rencana, ima pastina salah satuna bahkan di piga-piga halak nagabe utama do di bain nasida ima taringot tu mengelului harta atau mencari harta. Jika ditanya kepada kita, siapakah yang mau menjadi kaya? Rasudedu hita mertudu bau au. Bah, au pengen do mamora, ya memang ya. Au pengen do mamora, ya iya wajar. Dan adok kaya molo patudo dirida malang disukun isi do nagamin mapugos sabu, au, olo do nagamin mapugos. Tidak mungkin, atar jarang do ya teh. Tidak mungkin. Atar molo adong pe mambilik songoni, rado honon ni jol mama tiban, luar koron. Halak mambilik namora, neng mamora, ho mambilik neng pugos. Pasti ada begitu. Ya. Nah, kekayaan itu manang hamorau ni, itu juga merupakan salah satu tujuan kehidupan manusia. Alanya ala memang secara haportibion molo mamora hita sonang marohata, las marohata. Alanya boy manuhor nanay situ horota, boy tapangan akan natabo nanayang si panganota, boy hita ya mencari hiburan di bagasan ngoluta. Jalabui hita marsonang-sonang rab dohon akka keluarga manang tuaka keturunata. Wajar deh. Dan saya tidak pernah mengatakan, bahkan Yesus pun tidak manang hea mangorai asal nang mamurah, tidak. Ya. Ala ido tutu. Molo nang mamora sasada halak
ikon mangula do imana da. Iko karejo do imana. Ikon adong do usahana. Ikon adong do kegiatanna. Ya. Nang pe hamorau ni dang boy di laut hamorau ni dengan sebuah nilai alania karena kekayaan itu sifatnya elastis. Basa hudakon elastis ala hamorau ni disasahalak hamorau dan nason belum tentu dia menjadi orang terkaya. Bahkan kemiskinan itu pun jika kemiskinan itu ada pada seseorang belum tentu dia juga menjadi hidupnya paling miskin di antara orang-orang lain. Upamana hidup makana saya marpikir do hita jolmaun bohama carana asabui hita mamora bohama carana asabui hita madapot hamorauni moloboi niandang terbilangan hamorauni ujungna godo madabu jolmaun tubagasan bangujunan tubagasan hajahaton tubagasan aka ulaw-ulaw na sodenggan isarana rupani korupsi ya molo korupsi mabuat naso jabarna ima korupsi sarupa doi dohot na manako ya sarupa doi dohot na mangotototoi halak ya ima namasa bahkan gudang dono yang jolma mabahin segala macam cara nagabe usaha bohama asalam tabba bilangan ni hamoraunda jala molobui holan naroma income alai molo keluar atar otikma iman wain nadip kirin jol ba ya memang tutu hamorauni pakeon ningoluta doe kita bisa memakai kekayaan itu. Bahkan harta itu kita pakai memang untuk bagaimana kita melanjutkan kehidupan kita di dunia ini. Alana marhite hamoroni do, marhite materia ido, boy hita manuhor akka nanang si panganota. Ya, manor boras, manor ikan rupani, manor sayur, doa akka manur na asing. Pakai otak dui. Ya. Alai nagabe salah adalah bagaimana kehidupan seseorang yang memfokuskan atau yang membuat titik kehidupannya dan membuat tujuan hidupnya hanya di dalam kekayaan itu sehingga kekayaan itu justru membuat dan merangsang dia hidup di dalam jatuh dalam dosa, perbuatan yang tidak baik, kerakusan, ketamakan, kesombongan di dalam hidupnya. Itu yang salah. Karena bagaimanapun manusia itu akan selalu digoda. Manusia itu akan selalu dirangsang untuk hidup di dalam ketamakan jika tujuan hidupnya adalah bagaimana dia memperoleh harta yang banyak di tengah-tengah dunia ini. Ya. Ido makana terpukta sadarion laho paingoton jalalas pasingoton tuhita don amangina. Asa tapake ngulu taon nang perikot artai alai dang nagabi tujuan ningoluta jala dang nagabi gabe sasaran manang titik kelengkapan di tengah-tengah ngulu taon. Ya. Ido makana diturpuk kaon ditiki nama mengajarhon manang memberikan pengajaran khusus Tuhan Yesus tua kasisianna adong ma jolma nama begi adong ma jolma nama ngida pakkatayon manang pengajaran ni Yesusi jalalaos disukun ibana do tu Yesusi ima di ayat 10 dido ibana do guru dokom matu aparakon
merbagi tiatianan nami rab dohot au. Guru, katakanlah kepada saudaraku supaya ia berbagi warisannya dengan aku. Alai diripu ibana do alus ni Jesus songon na di bagasa rohana asa hataon ni Jesus sima tu aparanai manang di hatahon Jesus sima tu anggina manang tu hahanai hata nadong di bagasa rohana imanang di pasahat na tu Jesus si asa dibagi manian tetianan nih tu ibana alai naso panagaman asing do HP alus ni Jesus tu sasahalaki idopan na di do Jesus bahwa ise do pabakit au gawe panguhum manang sibagi tiatianan di hamung ini ba ala nadang nagabe ulaw ni Jesus asa ditada jolmai ya haroro ni Jesus si dang nagabe laho mangulahon akasisongoni alai haroro ni Jesus si asa niatusan ni jolma asa bui idau ni jolma asa bui berengon ni jolma bahwasanya kehadiran Yesus itu adalah memberikan kelepasan, kemerdekaan, kebebasan kepada setiap orang-orang yang belum mengenal Tuhan sehingga dia mengenal Tuhan dan dia hidupnya berubah, tujuannya menjadi baik, hidupnya menjadi baik dan agar dia juga dapat berguna di hadapan Tuhan dan juga berkat menjadi kepada orang lain. Itu sebenarnya tujuan. Itu pakala di Yesus dia 15. Jaga mahamu. Pasiding hamu manasa hahuliton. Anang pemar lobi halak dada siang artanaing uluna artina. Memang secara tidak langsung di Yesus donian. Asa unang hulit. Asa jaga nasida asa unang ngulunai dipakai holan Allaho madebatahon akka material manang madebatahon akka arta di tonga-tonga ning nguluna nang pemar lobi artanai ale asa ingoton niya kajolmai dang nagabei sasaran jala dang nagabei tujuan ning ngulu niya ka naporsia ido padohan di Yesus. Ido banda di hamu kamanginang di goparhon Jesus do ido makana tabu ni Jesuson manang hape pangajaran ni Jesus asamura atusan ni halak amanginang di goparhon Jesus do marhite-hite ima taringot tu ya boy dohonon sebuah gambaran ya sebuah gambaran dengan perkataan dan ucapan kalimat yang sederhana asabui murah atusan ni jolma nama begi asabui masuk tu bagasan rohan nama nangihon jala asabui atusan ni halak naotok imam marhite-hite upama na pinasahat di Yesus ya jadi Yesus dia kebanyakan memberikan penjelasan terhadap sesuatu itu dengan umpama, dengan kalimat dan dengan ucapan yang sederhana dan murah dimengerti, bukan dengan hanya logika tapi agar dipahami dengan iman siapapun yang mendengarkan ucapan Yesus. Makanya Yesus sering kali berumpama. Ya. Laho maggaparhon ni ngulu ni jolma asa ngulu na gabi pasu-pasu jala asa unang arta dagabi sasaran di nguluna idobanna di gaparhon Jesus ma marhite upama di ayat 16 sahat tu ayat 20 daun sikap na boy dohonota bagi hamuda tidak Jesus adong masa dah halak namurak haumana bidang jala dang adong dope keluarga molota pataida di bagasa turpukon molota cerna yang itu ala ni bidang ni haumanaon
merlimpah ma hasil haumana. HP inganan ni nalaho manipan hasil ni haumanai met. Tangi do? Ibaratna lubungna kecil, lumbung tempat penyimpanan hasil daripada panennya itu kecil, ya. Jadi molo lubung, molo dihita halak batak alaheado huida tiki di baligiau panipanan ni eme molo sae manggotil halak kita di huta tiki makana jabu ni halak kita halak batak jabu bataki ibu tamu do ditoru inganan ni lobudui kan molo dingot tamu. Jadi di bawah rumah bolon itu, rumah batak itu, di bawah itu kandang kerbau. Ai di haun atas inang buru pasar ribu. Aung do pita he di berkawi, aung jauh na tutu soni do pe. Kandang ni lobu do ditoru. Ya, biar tahu Andre, di bawah itu kandang lembu. Ya. Jadi polo naing masuk halak kita tu bagas jabunai ikon adong do tangga, martangga. Jangbo ya tong songon jabuta sinengon. Ala bula pituna buhi hita langsung masuk daung. Iko menurut do. Alanya ala disopik na kan itu. Hola masuk kita tu bagasani lubang dangarong nanggosa ada kamar. Dung sinengo pe molutung adong bagas ni jabu na songon ni ibae mas sekat. You know? Ibo to hamu doa hanay gijang na imus ima lubungi. Jadi molo saya mengkotil ijomur marupani emenaun holam mahiyang ya sebahagian di gadis dui alai sebagian nai si panomma tu dia tu gijangi. Jadi isi paduadong-dondongan hera sada tempat disima di papungu jala disima dibayan akaeme na di pahiyang na kani asa molo na yung mabuat na yung pamana na yung mga lopa na sida dangarong boras na holan dibuat sani igirikon pitor buy lopa boras na ima lubong ya. Nah ala ni membe ni lubong na moraon ala dang tarsipa be sude aka hasil ni tanana dipikiri rohana beh sayang nai otik manang ingananon buah hama bahenokku ya atong dia sapulualu di dokom ma hulohai nama akasapoki hupauli makana ubalga asatu si papungoku sude natubui rodi artaku artinya dia sapulualu di dokon dalam bahasa Indonesia. Lalu katanya inilah yang akan aku perbuat. Aku akan merombak lumbung-lumbungku dan aku akan mendirikan yang lebih besar dan aku akan menyimpan dalamnya segala gandum dan barang-barangku. Dugi nafatalna dia sapulsia ino. Jadi dohonokku matu todiku. Ini mana? Ale todiku. Nungarade godang artam. Ini mana tu bagasat diri natangi? Say mama nang 3 taonon, ipe marhasonangan maho, mga minum maho, las maroham, inay bana matu bagasar rohana. Ya, mula bahasa Indonesia, sesungguhnya, sesudah itu aku akan berkata kepada jiwaku, hei jiwaku, ada padamu banyak barang tertimbun untuk bertahun-tahun lamanya. Beristirahatlah, makanlah, minumlah dan bersenang-senanglah. Lapatanna sude nasana adong diibanai hola tu diri na do. Ido persalana. Ido na di tekaton di Yesus. Tangi do. Bahwa apa yang ada padanya bukan untuk dibagi kepada orang lain, bukan untuk menjadi berkat bagi orang lain. Justru ketika dia mempunyai harta yang begitu banyak berlimpah, dia justru menyenangkan dirinya sendiri, mengamankan dirinya sendiri, dan membuat posisi yang sangat-sangat enak bagi dirinya sendiri. Jadi artinya hola tu dirinya seding,
HP di bagasan ayat 20 dungi Roma hatani de bata madok tu ibana ehon dan lawahon sabor nginom mak tungguan hosam siako iana pinaradem tui semai ya, dalam bahasa Indonesia dikatakan tetapi firman Allah kepadanya, hai engkau orang bodoh, pada malam ini juga jiwamu akan diambil daripadamu dan apa yang telah kau sediakan untuk siapakah itu nantinya. Mate maibana di bagasan borgini. Dang sanga dinikmaton na arta napi na pungunay. Ido makana di 20 dokon. Heho na luahon. Sabor nginon tunggu ni de batama hosam. Tui sema na pinarademi. Ya. Kepada siapakah yang kau kumpulkan itu? Ya. Jadi amang inang hidupan na di Tuhan Yesus di ayat 15 ternyata asa jaga hitalaho pasidikon nasa hahuliton ainang pemarlobi-lobi na dihalak dada harta nai na gabe nguluna. Itu jelas dikatakan Yesus. Itu sebabnya saudara-saudara yang dikasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus, ketamakan, kesombongan tidak berkenan di hadapan Tuhan. Jika ada orang yang merasa dirinya bahwa hartanya itu adalah hasil jerih payahnya, sehingga dia mengutamakan hartanya itu menjadi milik pribadi, menjadi kesenangannya pribadi, menjadi kegunaannya kepada dirinya sendiri. Ingat amang inang, dia sudah jatuh di dalam sifat ketamakan. Ingat tamui, dia sudah jatuh dalam sifat ketamakan. Ya. Jatuh ke dalam sifat ketamakan. Ido makana di 1 Timotius bidu onom ayat sia 1 ayat 10 ya. 1 Timotius bidu onom ayat sia 1 ayat 10 jelas tu didokon ya. Nasanang nama mora atau dalam bahasa Indonesia dikatakan tetapi mereka yang ingin kaya terjatuh ke dalam pencobaan, ke dalam jerat, ke dalam berbagai-bagai nafsu yang hampa dan yang mencelakakan, yang menenggelamkan manusia ke dalam dalam keruntuhan dan kebinasaan, karena akar segala kejahatan adalah cinta uang. Sebab oleh memburu uanglah beberapa orang telah menyimpang dari iman dan menyiksa dirinya dengan berbagai-bagai duka. Arong do hui da songoni. Ya, ya do hui da sol mana songoni. Anggo bine ring sa sitong na go artana. Alai ngulu na dang namar na sunang berengon. Holan na holsuan. Holan na holsuan. Holan na holsuan. Langi do. Aung do ngulu ni jol maun mamora ale dang ninikmati hamoram nei, disipan hamoram nei. Diripu dora. Hola disipan hamoram ni lam tabbama bilangan ni hamoram nei dan dia tidak menikmati upamana boy hiado ibana manur mobil alai alanina dang dinikmati ibana hamoram nei ujung na manang tu dia hola na marangkot memang hola na marangkot. Arung dua jol ma. Arong bro museti penijol ma mamora donian alemang alesial lianon manampas rahaton hamuliateon manang mangurupi jolo marpikir pitu hali. Arong doi. Aung marupani pembangunan ni Huria. Bajo amang otik nasinarimi pasu-pasu ni Tuhani. Laho mabangun gerijaon inna. Ola mang ola inna. HP diisi mana proposalon hola 50.000 ma isi Honda HP mamura
Ayo ti me. Ya tabay mo jo nga cukup ngabui inna. Aung di. Aung do musia jolma di hamoraw ni ibereng imana do keluarga na napugus. Itu makana di ayat 15 di ayat 14 narodo sada aparana harwa haparano na hahurangan HP anggina manang hahanay na mamora ala ni warisani. Ya, ala adong na di banay ujung na dangolo babagi adong dosa ko di jalma. Mamora ibana ale tiga mangida haanggina ibotona amongna omakna naboruna tulangna mangat comangan jala pugos. Adong di tipe ni jalma songoni. Soto ngolo hita songoni amang inang. Ya. Ibereng donian jabun yang gina roheton. Holaro alogo tubang. Ibereng donian itona mangat comangan. Ibereng donian abang na marsahit-sahit dang buy manur ubat na. Ibereng donian omak na sumarhepeng. Ibereng donian bapak na sumarhepeng. Ibereng donian di ida donian. Alay, dangadong roh tubuh di bagas rohana. Laho mangurupi keluargana. Adong dui. Alay molo mangurupi keluarga istri na. Adong luar biasa. Nomor sada. Martangap pudi musay. Adong dui. Ang rumusay tipe ni Cholma, suaminya bekerja, istrinya menguasai. Molo istrinya on, keluarga nomor sada lau mangrupi, ale molo keluarga ni suami ma, dang olo imana mangrupi. Adong tipe ni Cholma soni, bahkan kebaliknya kan ada juga seperti itu. Ya, adong do songoni, tipe ni Cholma songoni. Ya. Amang inang na di holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Idopan na di bagasan turpukton. Adong opak sikat nanang idauta asa unang manian hita madabu di bagasan gijang ni roha dohot di bagasan hamokuson di bagasan nguluta imana parjolo amang inang manang ahape na pinasahat ni debata kita harus tahu dan kita harus mensyukuri bahwasanya semua apa yang telah diada pada kita itu adalah pemberian Tuhan, makanya ikut bersyukur di kita. Ya. Ingat, jiwa yang bersyukur, jiwa yang berterima kasih tidak akan bisa dilawan dengan sifat ketamakan, sifat kerakusan, bahkan keinginan duniawi pada diri manusia. Ya. Tidak akan. Ya. Itu makana hasabok kamu ahana dihamu, asabok kamu gaji na ahan dihamu. Ya. Mensyukuri. Jadi molo penghasilan ni amata upamana sekian moliate tangyakon holan di jalohamu gaji na matai manang di jalohamu akainang pendapotan ni amata na karejoy oma tidak danak hasian oma gaji tada unang toritok kamu holan di jalohamu lau hamu tu kamar hudul hamu tangyakon tu Tuhan ni Tuhan manang sadia pe nahujalon moliate ma ajar yaw Tuhan lau mamakke na tautikon asa unang hahurangan molotung pe hurang ajar yaw Tuhan jala leom ma asa boy pakyokkuon hobar tu narikon na amin pakke ma hobar tu narikon na imam mensyukuri napadua hon sotung namar naloja hitamu akamang mamaksaho diri gabi mamora ido makana di poda ni Raja Salomo abidu 20 ayat 1 ayat 5 unang marnalaju loja hamu gabi mamora ido hamu ba hamora ni songo pidong doi sada tiki boy do ibana hinggap ale sada tiki boy do imana habang ya. Jangan menyusahkan diri untuk menjadi kaya. Tapi jika menginginkan agar kita menjadi kaya dengan pekerjaan, dengan usaha, dengan tujuan yang baik, tidak apa-apa. Alay, muladong dojol mapuang, das gabi tujuan ninguluna, marminggu pesohea, lau manang tu dia pesohea, hola mangului artai ma pagi siang malam. Yang songon di sekolah minggu ma, aha apa yang dicari orang uang.
Apa yang dicari orang siang, malam, pagi, petang, uang, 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 bukan Tuhan Yesus. Lau, somar tahua dobe manung ngalau. Halak ngamudum ibana kareju dobe. Sotong songoni. Ya. Menyusahkan diri. Ya, dang didikmati sisa-sisa ningguluna adong boy napadua huni dia mau kamanginang. Ya. Alaniah, karena kita harus mengetahui bahwa harta itu, kekayaan itu adalah titipan Tuhan, harta itu adalah bonus dari Tuhan, dan itu kita pakai ya untuk bagaimana kita hidup di tengah-tengah dunia ini. Ya. Ingat amanginang, harta itu bukan milik kita, tetapi harta itu adalah titipan kita untuk kita kelola yang dari Tuhan. Itu makanya di sada Timotius onom ayat itu diokon ya. Sebab kita tidak membawa sesuatu apapun ke dalam dunia ini, dan kita tidak akan membawa apapun setelah kita meninggalkan dunia ini. Napa teluhon di hamu kamanginang. Ya. Sotung alani arta sega hubungata tu debata. Gabe tapake man Tuhani sebagai alat pemuas kebutuhan, mana alat pemuas keinginan kita. Ya. Ido makana tangi yang alia manami atau doa Bapa kami adalah doa yang mencakup semua apa yang menjadi kebutuhan kita. Berikanlah kepada kami hari ini makanan kami yang secukupnya. Ya, kata secukupnya itu nagabi idauta. Ya. Ido makana kita menolak doa-doa yang mengatakan Tuhan beri kami kekayaan. Karena apa? Karena sebelum kita minta, Tuhan tahu apa yang menjadi kebutuhanmu. Ido makana diajari Yesus si tamar pangiduan. Deba ale Tuhan leo madihami si panganon. Ya. Atau makanan yang secukupnya. Secukupnya. Ya. Ay marlobi-lobi pe salah do. Upamana manga kita marlubi-lubi, gabe sahid dui mana gabe hahi pason, gabe sahid, pasti na gabe sahid. Ya, ale molo nga cukup may. Ido makana ya Allah marah dan murka kepada orang Israel ketika mereka di padang gurun, ketika mereka keluar dari tanah Mesir. Karena apa? Ketika Allah memberikan makanan bagi mereka, Allah mengatakan jangan menyimpan makanan itu, tapi ambillah secukupnya. Ambil secukupnya. Hape Roma la Israelon mabir haurangan, ibuak mapaskom ma, ibuak makarajangna, saruba may doho italabata, ibuak bema Palestina latu pesta. Ya. Takut kekurangan. Saruba molo pesta, molo mangan upamana prasmanan, molo ngana tangyang mangan, pitor di pajoro ibana, tu meja makani. Apa isudu takiado ibana, ala iboto imana neng mangan nama, pitor marikati mana tu meja ni spangaroni, pitor so imana ni son, dang boy hur ni jolma, hola martangiang amenin na, itor ibuat imana, molo waluat macam si pangaronon, 10 na ibuat na sudi sampai go piring na, HP belum tentu gabi habis na, dang diida na dipudi, ada begitu. Napa patut dihamu kamanginang? Molotung pe mamora hita, sotong madabu hita di bagasan haholiton. Jangan menjadi pelit, jangan menjadi kikir dan tidak peduli kepada orang lain. Ini bahaya. Ya, ini bahaya. Ya. Jala ikon boto ampuna dohamang kita harus mengetahui bahwa kekayaan itu seperti yang saya katakan tadi bukan milik kita tapi titipan Tuhan kepada kita untuk kita kelola, dan Tuhan juga menghendaki harta yang Tuhan titipkan itu juga menjadi milik orang lain. Jadi dak punata sudeda satu salah kita. Harta itu sebenarnya bukan kemilik kita semua, tapi itu juga dipakai Tuhan dan dititipkan Tuhan
untuk kepada orang lain. Sarupa doi. Huliem majajan. Berekku upamana. Berekku nadong 2. HP naro syakkangan do anggis yang kina ijabu tinggal. Tulang minta jajanku, molin na tuau ni murkara madopeton. Oh iya. Nah, ini uang 50.000 jajanmu ya, amang ya. Inaiba mak tu bereni bon. Tapi ingat, ini bukan samamu semua, bagi 2 sama adikmu ya. Oh iya tulang, iya. Nah gitu. Molona burjui bana, holasa imane jauh, dohoronne pasti tuang gina. Dek, tadi dikasih tulang, uang 50.000 bagi 2 kita. Ya. Denggam. Alai mula iman di pasi si imana, dang ilian di mana tuang ginai, halak na huli mai. Berarti kurang denggam mai. Jojo songoni do jol maun. Ala nadong di bana, dang dikirim mana be halak nu asing. Ya. Mula halak na hulit adalah orang yang tidak mau berbagi dan tidak peduli kepada orang lain. Nah, di hama kamanginang, na di holongan di bakasan Tuhan Yesus Kristus. Nuaing tohoma didok di Tuhani dia 20 sadai. Songoni mamasa dihalakan. Napapungun arta di dirina anggo somamora ibadah du debata. Demikianlah jadinya dengan orang yang mengumpulkan harta bagi dirinya sendiri, jikalau ia tidak kaya di hadapan Allah. Amang ginang na dia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tohoman didok di Yesus di Matius bidu onom ayat 10 ayat 1 ayat 20. Unang papungu hamu artamuna di portibion. Karena di dunia ini akan penuh dengan rayap untuk memakan dan pencuri untuk mengambil hartamu. Alai didok Yesus do di Matius bidu onomi ayat 10 ayat 1 ayat 20. Papungu hamu ma artamuna di banua kicang. Ahadui papungu hamu hapor siamune. Ya. Kumpulkan perbuatan amal yang baik kepada orang lain. Ya. Orang yang memberi seorang didok di Tuhan Yesus. Di 2 Korin bidua lu ayat 5. Orang yang memberi banyak tidak akan kekurangan. Ya. Orang yang memberi sedikit tidak akan berkelimpahan. Itu jelas. Itu bakana marhite turpuk tersadarion. Mari kita mensyukuri abang inang. Jangan jatuh ke dalam ketamakan. Perlu harta itu perlu, tapi tujuan hidup kita dalam iman kita sebagai orang Kristen yang sejati adalah tidak hidup dalam tujuan mencari harta, tapi mencari Tuhan. Dan jika Tuhan memberikan yang terbaik, hobartu Matius bidu pitu ayat pitu, carilah, ketuklah, ya, maka Tuhan akan memberikan kepadamu. Itu sebabnya Bapak Ibu, mari kita belajar mensyukuri. Maka mulatehon nasa na adong dihita. Jangan pandang kekayaan orang lain, jangan ukur kekayaan orang lain, jangan nilai kekayaan orang lain, jangan melihat kekayaan orang lain, tetapi lihat yang ada padamu. Dan ketika engkau bersyukur dan merasa hidupmu itu adalah hidup yang cukup di hadapan Tuhan, ingat, engkau juga ditugaskan oleh Tuhan, kita juga ditugaskan oleh Tuhan untuk menjadi berkat bagi orang lain. Amin. Martaya kita. Mulai tema ali Tuhan di bata amanami di bagasan Yesus Kristus, di hatam nabadia, na ditangi hok kami di bagasan tekion ali Tuhan. Ima di minggu parjolo dong Trinitatis asimaroha mali amang ala nungasar hatam nabadie paingotok kami asa unang mangulu hami di hamokuson di gejang ni roha di kesombongan jala di ngulu na holan mangelului arta
di tengah-tengah inguluna. Tuhan ajar hok kami asa makka melatihon dohok makka sabab pun ahan adong di kami. Ajari kami Tuhan lahu mamakin nautiki asa gabi pasu-pasu jalalas gabi pasu-pasu di dakadungan nami humaliang. Pada umah sian ngulu nami Tuhan hahuliton iri hati hahosomon kedengkian dohot akka na asing di bagasan hapor siaw nami dohonon nami ma dangadok kapi na pugus di jolomi ali Tuhan molotung pe marasing perbagianan nami di bagasan portibyon do akadongan nami Tuhan akan namar lubi-lubi pakai ma asa laho mangurupi akan nahurangi jala akan nahurangi ali Tuhan pakai ma totonggo luna tong mangurupi dia kadongan na tong dau namar haurangan sian ibana ala di boto hami hamorau ni dang nagabe punanami alai titipan siakko do ali Tuhan asa pakyon nabi may pasangapon guar muda badai dohot gabe pasu-pasu doa kadungan nami na humaliang ajari hami Tuhan lahu papungon arta nami dada di portibyon alai tuba dua kijangi asimaroham nang pedi bagasan tikyon alai Tuhan mace gudang akahaporluan nami Tuhan leho makan rikot hobar tu na lomo ni roham jalala sitang ko kami do sudir ruas ni huriami ale Tuhan narap parsidohot-dohot ami ima mamuji pasangapan guarmu marhite live streaming manang di dia penasida maringatan pasu-pasu mangulun ale Tuhan leo mahahi pason gogo na baru ramoti sudi doho keluargana pada umat Tuhan akan nama saon sia sudi ruas ni huriam dohot na posom saya leho matuhan parbinotuan dohot abisuhan tu pamareta nami dohot tu aka sude tim medis manang di dia penasida maringanan asimaruham pargugui mana dia bagasan hagalion leoma hasonangan diaka jolma na di bagasan aka pergumulan di tengah-tengah di nguluna. Boleh atema Tuhan saya lehoma gajang niumur dia kana marulang tahun dohot na di bara ulang tahun pernikahan asimaruham pasu-pasu maibana. Molotung pe Tuhan adong dia kadongan nami na di bagasan parsahiton asimaruham tangamu na bade maalia mang pahirpang lahu mangaleon hamalumon tu kadongan namin na di bagasan parsahito ni asimaruham ali Tuhan asaw hehe ibana siyan parsahiton na malum ibana jalabuin na sida Tuhan mamuji pasangapon guarmo dohot mangula kahulaon hobar tu ulaw na pinasahat mi dito katungan ning uluna utange ko kami do sudia kaparhubas na makubasi di bagasan minggo na li Tuhan aka para isto nami para geda ina nami nagabe song leader aka tim live streaming dohot multimedia dohot ama nami ruas ni huriam dohot parhalado ni huriami naro sian huriam haga pipi martadinata pasu-pasu matotong Tuhan talumobi di tangga ko kami keluarga ni situa ni huriam amaname situa ha si majutak inang boru hutahayan na natuari Tuhan dibagi kami nang marujung ngulu ima na tua-tua boru ni inaname inang boru hutahayan manang si matua ni amaname situa ha si majutak na di bagasan tikyon diboto kami informasi marsakap na sida Tuhan mulak tu siatar asimaroham ali Tuhan
Ali amang pargugoy sude keluarga. Ramoti perdalanan ni parhaladumi. Doho sude keluarga manang didia penasida. Manang sadi hari pe Tuhan pertuat ni inanami ima inang buru sinaga almarhum. Tu inganan persato kinani. Totong matuhan hupasat tami saluhudna keluarga tu bagas tangamu na badie. Asimaroham. Nuang peli Tuhan. Asimaroham nang mula mahami siya tonga-tonga di bagas suryamon. Ramo ti masudi hami di pardalan. Padaw hami siyan parparaan. Sahat di homa Tuhan ngulu nami. Roh di sudi keluarga roh ruas di huriam asimaroham. Alay di kijang salhu nali Tuhan totong do hami mangido asiniro hami. Sayunang paingot-ingot akahasalan doho dosa na binahin nami. Tuhan sesa kadusa pangaloh nami na hurang tama. Asa tarjalo hami akapasu-pasu dohon akasilas roha na nang pinasahat mi di bagasan ulo nami. Talumo bidinapos sama Tuhan sa lehom mahahipason di paragasan pardaging ako. Muli ate mali Tuhan o matangyang nami na di pasat hami di bagasan anakmu Jesus Kristus doho parsauran nito di parbadia. Asi maruham martangya kami tirupamu. Amen. Amang inang tapasahat mapiliata ho tapuji tuhata edeta nomor bukwede onom ratus sia puluh sada. Mari dimahida. Oh pasahat matu Yesus saluhut nadiriki. Oh pasahat matu Yesus saluhut nangoluki. Pake aku matang aku mangulalo monai lakanang si manjojaku mangihuton tu hati. Oh pasat matu Yesus saluhut nadiriki. Oh pasat matu Yesus saluhut nangoluki. Tatangya kom mapeliata tu debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di Banua Kijang hodo harorwan di saluhut silolehon na denggan dohon nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasiang hami pilihanon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan nami lehon mi toniru di amataku Rodi salu
pasahat itu ho masuk satu kulu. Aliamanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajanmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lian matuhami sadari on hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hontu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajaon dohot hagon rodi asapon sale Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama. Disodakon Tuhan di Batama bohina tuho jala asima rohana bidaho. Didopakon Tuhan di Batama bohina tuho jala dipasaurhon ma damena tutodim. Amin. Amin, amin, amin. Mulia tema di Tuhan tamang inang, saat matabi nami Tuhan mua kamang na imanami, ruas ni uriata manang di dia penasida maringanan, habu maringanan, dohot sudi keluarga nani haulongan pasatot nami mas selama hari Minggu jala totong ma dohonon nami di hamu kamanginang setung lupa hita martangyang dohot tetap laho mebigi hata ni debata di channel ni YouTube ni Huriat Tahaga PP Jala Lurah jala tetap stay home jaga jarak tetap menjaga kebersihan tapasahat diri tatutu hata asa di pada Tuhata masude siang guluta akaparmaran di namasa di bagas tikion. Selama hari Minggu madi kita saluhuna Tuhan memberkati. Amin.